Yonsi pipi ya ulimwengu engima. Yeko ruku rokoteba abasungu abayindi. Twari tariki nere kire ritukulia la misi chinsa ibiri chabutuko na boigo moiroro ritukuri juma chinsa isano nemo chia mugaso. Kero muntu nabwato muganoye kurweiburitwe goikasa ikirebuniga kurenden kero igentekemo kebwatana numugano yomo guchia sumugano kabiri negentekyo nomukia bwogwe tomakigima Memano no manju muri on Ndizi TV karanda to kubwati muri bumugano ne rodorina Lydia Sofia karanda to toera no to koredra bageni bakirengenjo mugani to erro mugano ye ototeina nkia korire na nkia to kora asense yoko gajira kirali tuko lya Jumatano wojagira chinsa ibire chamarwaba yoneri bageri abene gukware ni asenjera ya bena kero ekerenge kenene kyumurubulyo bwomuganone no kurbugusigeta buchia sumuntonde elionera nyare gwetoma gwikebirengo byigoro lakini ngaikangarira ngoteba mone none abana chagitega Yesu nae tata umutori bubukima bwane gantike bungweke ukoigoraiga yego uigoro kunure igengoreye ibintu bire maho musunte mebikoreki bisoke tonyatu aseri u kuchisikege ita akaroma mukorera igatenentie gari ekarate ni gari akamote yako ni gari nabango kwa naigo mama kumweresere gana iga sio chambura Yentekanga na kigura Nairobi 150 shillings. Brighton Makori ni gairire ribagerio na guisaransa nabantu ao eriogo korentera emegano yabo Ndizi TV Ubwansu Gusii. Magoro benki ya umwanchu murigereri ritko rya Jumanne tariki ya 20 cy'umutinyo gatano na rimwe umwaka no w'ekiri 2023 ekerongwege na buna ritko rya uri abere ritoyero kegima nanene kwa bere go kwego kya kubwate miroberi yonsi ya Ndizi TV nabwo ubwansu bwo mugusi nabona nigo yaregerese mo yabona mugoro bacinga kingo kwarigania SMS Amayia eriongo manye buna nara ya kubwatira nabasaki baitoto akwariganire unagendrete watka korwa se cingongo au imense ya Kenya anenase orogongo rwa Gusii county ya Kisii na boigo county ya Nyamira ngoko nyore buna sense mo ya Facebook na bakwendera gotanyora wetra Ndizi TV News Digital asense mo ya YouTube Ndizi TV News aso mutandao Twitter na boti Twitter @Ndizi TV News ero togendere gusanga na boigo kwimanyia amangi kore niritanganike gimatika toranyore gatiari ngwariganirete asenchirere yo bwenge kerengu taka kwagacha na ncha singmbwene takobera nande igokonyora bantu batumwe kurwo obisi ya nande bazaito kunkani ngate bwene titimbwene tikwaga abantu bari no boremani go bakwemurunganirio gotuwa magega ekyo bagoteba keirire to kugendera gucandika kwabo. Which leader in this day and age will oppose a program that is going to give dignity to his voters? Umurai wense William Ruto komochia bachumbe bago kane finance bill bunatiba bwatie kirenge kiasaba Kenya.
will ensure that host communities in Turkana and Garissa benefit from additional development support. It will also promote peaceful coexistence between refugees. Serikali nebwate mirobero yoko enekia batami bakonyekire o enekire mo Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi. Kengo kwarigania iriongo manya senchera ere yobwikirano ere tariane Everline Osero ekero toko bwatrana nere Joshua Auta kwena kyabuna gwekeire asensemo yebimagererio ngo kwarigana to yachaka senchera ya bene awase abantu bali no borema bagenderete kwe murungania kubwatikana nogo kunga kubugima na nene mechando au eyo babere bawetera neye magega yogo somwa we budget yo mwaka wechibesa wechibibere na 2023 no mwaka wechibibere na 2024 muri cyo tkorwa se county ya Nyamira job manki na bakagusanga na zakaribosire uyoro yomo bwabalia babwate oborema uyoboyigo ore omusoni bwebikoroto nabo yigo omone bwa mache asabole agosarereire serikali kwene kyabunanko inyorere abantu bale no murema na kurya cinchira cyoko bakonya maiga yagosomwa we budget nigaba Kenya bagendretse kwimurunganeria okonga kubugima asabale no bale mabatatsigiri maiga ekene pio kuruaiga asetuare kurumaiga iganjarengi kuyake lakini aiga bona asetuaikeire uchumi na bera nkongu sana njoira egetambo kerio gotalera egatia bali no bolema astomirana no mogaka oyomo asamarieta Zakaria bosire Ensa moyo mochie onyamira oyole no bolema bugotara ubugima bwane inchobole marubwane taliona enaibole tukindebo ekera najukina Kenya na bonde nkeancha uno muntu onde bwensi nimbwate family nimbwate na bwato mongina lakini agachaga siraga kwa agantigera abana batatu natorabuna ogukina gwekerengo kyobugima koireire abale no bolema gutwara obugima obokongumuno twetware ngotebya umurayi uri okurukwa ruto agera ubugima batubekeire igabege tubugima bono borengaine no muntu gutara na magorori buya egente kene na bwenete kuri kuramanyanga abantu mbara bare maru bare chinyumba bachandete banga unanje abande bakoraranjara batari konyaranjera yo kwenda no mugondo anyo andonsi usakore biasara irageri aseboigo aterra egatia makungu bagwetera ase obonchereria obule mu butore oboro asokore business barusie bangoro lakini ekerengo taka kwagacha na nchase ngwene takobera nande igokonyora abantu batumwe kurwo obisi ya nande bazaito kunkani ngate bwene titimbwene tikwaga inche nkweyagachira lakini nande mbatagiti akorukwe serikali abanyasiasa mbali na acha na intwe no enekere tukugani koira ibirenge byita sebale igokonyora bali cyobisi ekere waikire isiko yobisi igire koroba igoro ekere gutuma umuntu ngakurangiri nonye no minister wose umukonyoye igo bagusiereri mbali gocha kere igure ngano umuntu kuganiti no muntu omuremaru nonya nigo niga gokora obunchereria bogosona ebikoroto nokonia amache linde konyora omugati oye okera lituko kande kosi yana gosona ebikoroto yagana bingo nyara gosona korwawo ingendeta gosona ebikoroto nkaralende bikoto byo kambi konyara kondageria ngareta amache ngaborie company ya amache ingaborie company ekanganchera igachega sesi egante ngabatebya iga nonta itumombekera amache bakandetera amache bakambekera igongo na konyora ndisingi 10 ekonyera narwa esegeto gochase bali no bolema gutumeka ebyego byabo nobumanyi babwate elinde konyora omugati okera lituko abaito baminta bale maru bateme okoremereria bali yonda ligi nonye ngasara kandi none ukona koni nonye kwerende matunda unaya inchuguneye ege na ryaranyare koragera asasa ba serikali nabarayi bande kuligereria amagani y'abantu bale no bolema
bono nkugani turi ne intwegere tonyore ogokorerwe egasi korwa ase serikali lakini nande mbatageti bari abanyene bukamba bwenete gutwagacha na intwasi tubwenete koba umuntu okorukwa omoremaru onyendirie kunyarekana nga aroseirie ntwe inanche onkoro anga ondoseirie ase no wana ase kuwagurana asara asabe ginko reporter ya Ndizi TV kurwa se kaunti Nyamira Job Maangi Mbiamono murikeito Job Maangi asoroboti ororokiranu korwase county ya Nyamira togotikana nayo nigo ABC yo muime representative we county ya Kisii Doris Aburi aritko lya rero batarera chinsemo ao imeye bunge ya Nyaribari chache county ya Kisii gati abe ward ya Bobaracho Bironko nabo igo ibeno gati chinde asenchera yo gosemya bantu igoro yo muroberyo on National Affirmative Action Fund ngaf elyo kobakonya kwegenderera ase ubonchurira wechingenjo au muroberio yo nigoba gokorawa n'umunyakirogo bwe kyombe kyo kyangafa se rusaya rwa Kisii Margaret Kerosi oyo oboria abantu korwase byombe au kwene kyabunango ikiranya bare aliaganerie ase gokonyaka korwase umuroberio yo muri keito Josephat Amisi norobati urwaso bwikiranu buna enjira Eyemo yo kwene kyabuna ABC yo muwimene representative me county ya Kisii Mosvati Doris Donya toto onyareko baga wikera ebyombe ao bono nigo ekeganja gianka isio botereni buaye Omosvati Margaret Kerosi kanyara kwa waka ekambi ime constituency inyalibari chache igorero amone timu enene ko office yo mongina Doris Donya Buri igo twaika igachinsa isano twatwarire umukutano lengomuya aba menyi baibeno ward baburiria maswali batakire kumanya inga ingitambukiro kikabwenerete kokorekana elio banyole chibese chichiangafu twabaorokereiri na kibakonyole certificate abatabwati na kibakonyenyora chikare pin number e proposal kolike constitution na kubwa mono enamberie ganiri ase etaro eyabenenyara kobe korekana ase chiwodi agati yabo ewodi ibeno nigo ababwatani bebyombe banyara ko bagwikirana elio konyora anene amaigerio igoro ya ikiganche kyo byangao ero twagokire korora timu ya GAF egochaga iga gotorokeria marokereria yaramaya twagokire buna ntwabangina nande twagokire nabasaye bonsi company yaito ya GAF kabgatraneti abantu bonsi igo nagokire ngotebyo mungina Donya toto baki babambiya mono ntuanya koroye ndubuneke tosomi butumanya stokuru na stogochi tenge byombe byarenge byombe 75 ebi byachumuika aba youth disability women na family groups basomigu igoronki babwena takokora bune kyombe wekonya asama ginabo taito kwiranirio mongina Margaret Kerosi ngambu yamono ekyagere nchera abasomi ebyombe byatebo korire gasiengiya in fact ntwamwe tenga ntonyoro murayo miyabunaye biyamana so gutumira magani otosomiri igoro yebyombe nane nabaturanyara ko batoko gendera ebyombe ebiri binyara bo yotokonya abanke bababwatani nabatenene bebyombe ime constituency nyali bari chache nigo bagokera egetambukire kyo bisianga kwenekia buna kenyere ko bagi kubasegeta na kuba amaigerio igoro anene yokorosie byombe happy wiberi guru twagoke iro muroberio yo chira ese kidoro gita siritukeri abaere twatwara ko seberianga toche tosirwe asenjere useyende nabo yone sana cha tokonya na itwe eka togosirwe tokonya abande bali batari gutoikira na endege ndokende na arode bia sana sama somo twasomiwe na Madam Kerosi na ndo mweshimiwa Doris Donya mbiya mono asomoroberio bwate igoro muroberio muya wakonda Kisii County nonye nabo obisi janka ofisi yubraibwa Margaret Kerosi nigo yanekirie ngane chikobe ko meroberio kweneke buna nyale ko bagi gotarera chi constituency chonsi cha Kisii County rinde banyale ko bakwena na amaigerio asichinga kichi gotokwetana na constituency by constituency kiagera twabekire mikakati at least twice a month nkwenda tolechi constituency angeibere igo bono nga tokoruga ira Nyaribari chache ntuche togende Machoge Borabu ntuche togende Nyaribari Masaba ntuche tokabe South Mogrango igo nga togendere togwetanana eri abantu banyole information because twanyole tenga abantu bali gocha bate urosie kyombe bate bukabe nonye ni 10 inungo batu echibesa Uripoteri kataseni Ndizi TV kurwa omochi utaracha
yugo tukemia constituency nyaribari chache Meye County ya Kisii Eriterana Josephat Hamisi Miamana omurikeito Josephat Hamisi ase oroboti oruru ikirana togotena nayo nigo omubunge onyaribari masaba Dr. Daniel Manduku abereka weso kiana gokwanera igoro yokungusana no kugenderete koenekiwa igoro yorobebe gatie county ya Kisii na boige county ya Nyamira anene asensemo ya keroka gukwana chinga kiecho Manduku nigabeire gako gikerege tambukiro kiabara ikogenda aso gusina kubeke kinase kigambero askeri atero na okuono koreta ikiro kereria kebe ase egesaku kyomo Gusii nigaboririe libagerio abaraini go bwente go isaransa amona bagaka korwase chinseme chibere erio kugayana enganeyo nigo boigaboririe abagavana korwase county chonsibere nabo igaba senator kwene kyamunango bekabare abarai bonsiamo nabo igabagaka erio go kwanera enganeye nakoyegayana gudibaga ryo kubeke kinase kigambero twatwarire okungusana no kutambe no konene kati ya Keroka na Nyamira esengenjo chikaunti chetu ibere chikurwana rorobebe njena tebete kurukarenga nonyo tubwate emechando yorobebe ekinege nda bakabara kurangarirwa bakuru Nyamira barangerirwa bogetutu abaka banyari barangerirwa bayikaranse bayigwana se ebondo liyere amangana yo kumnyoka go chikoti nekigambiro no kora kinga intu tweka ndubwati yo kwegena munando nyare kwana mangana ya munabarai nabagaka ba Gusii tunyoleiga omugusiyore Nyamira no mugusiyore Kisii bonse nabagusii bonse nabantabamo twense nabantabamo munege sakyo mugusingo siratole tuchaka mangane bina ngusira tole tuachire koti naende tuachire koti Nyamira ngakibona ora Kisii county koti na lagane Nyamira tuisaransamo tuigwane yego senyapi yero toko sabaka roka be municipality tutu are committee kurubuge tutu na kurunya nyaribari ebe municipality erinde kine mono bagavana baitu babere babwenda baisaranse baturangirike nabo baraya banene nabasene tawe tobere batorangeri tuisaranse egente ketugekore tutaragenda kuchibusyo engane yoba igoni go yaigwo koboko no muime representative we county ya Kisii Saburi Donya oyote babuna ukuno koreta chisegi ase egesaku kyomo Gusii asaganiria baraigo isaransa na goikera okuiwana. I support my area member of parliament. Buna tebirenga onye mugo chaka kuminyokera chikoti. Onye mugo taka kogera abantu barwane. Mutaka yote ukosa nabo musweli atebete. Etogo isaransa totebe egente kigango chikoleta kere animosity bantu baitombali ko chikomenya buya tikabone be municipality. As per today a benefit nerororo. Nyamire ko sangirerie bango ya mate Kisii county toire yokobe buno muntu koru Nairobi. Buna ya bege tuwe kaba status ko nyagarama baga isaransa ongoe baga isaransa boniga ekeromo ko kore bintu inumweka ige koroki bono emoko gera tuchakata ko batebi how you have failed tari keroki go chakogera Nyamira genderere because is way far ahead asiki tari keroka ya gerire Kisii county ya genderere when you had half of keroka ne yende ya renga half development ki ya mente Nyamira ratebe mwabegete chira on about mwakodete kyango bono emoku mobwate ryogi mobwate kerere rika mogo isaransa to sobe up as leaders to ikeraniri chibu na ria bantu baito bako at peace. Togotikana nayo nigo muraiwense Dr. William Samoei Ruto agendrete kuba mochia abachumba nene korwase county ya Nairobi abo bagukana ogweti wa kwe finance bill askeri atebire bunabara yabo nigo batabwatie kirenge kia ase omo Kenya na igoti babwendereti koba abarai gukwana chinga kichogo chake murobere bokwena nendagira ase chiskuru murobere okorekana ase skuru yoboroso ya Roysambu imeye county ya Nairobi Ruto niga ateba buna serikali yabekire ense mochipesa
kiuga ekyo kirache gokonya ase okoena nendagera gochiase chiskuru chire chibwato muchando ao na nene gokeria abaiburi egurube chinga kiechboigo nigaine kiabuna nigo barachi kogendereria no murobero bwagachi we chinyumba aserigorire inse asekeria teona kero mwaka nigo barachi kwagacha chinyumba wetani chiribu chimibere. Sasa kama wewe ni mbunge umechaguliwa Nairobi na wewe unapinga ati tusijenge nyumba, wewe umeajiriwa na watu wa Nairobi, unalipwa mshahara. Wewe utaki watoto wao walipwe mshahara kama wewe. Wewe utaki watu wa Nairobi waishi mahali pasafi vile wewe unaishi. Wewe unataka wakae kwa slum, watoto wao waendelee kuhangaika barabarani. Wewe ni kiongozi ama wewe ni adui ya wananchi? Tuambiane ukweli. Which leader in this day and age will oppose a program that is going to give dignity to his voters, that is going to give jobs to the people who have given him a job, that is going to give decent livelihood for the people who have voted and pays for their salary? Mimi nimesema hii slums tutaondoa. Tutajenga nyumba 200,000 kila mwaka katika taifa letu la Kenya. Tutajenga nyumba 200,000 ili tuondoe watu wetu kutoka mahali ambapo hapafai. Gokwana se umuyogo yoboigoni wo mwaziri wechemie Ezekiel Machogu abaga wakangambia mono ase serikali ase getambukiro yokurwo gusira gochiase chiskuru nanene komotoyo mugavana bwe county ya Nairobi Johnson Sakaja ase okwarigania umurobero yo ase county ya Nairobi. Machogu nigateba na nigaraj kobwatrana na baraibonsi anene korwa ase county ya Nairobi eryo kwene kiabuna chiskuru chiabeire chigosirwa tirikigenderete wetera umuchando ao no antari ndagera yoka korende amaga. Your Excellency, I undertake that the direction you have given as a means of education, we will make sure that we work very, very closely with my brother Sakaja, the Nairobi County. We had a meeting, Your Excellency, on the 8th of this month, a joint meeting between the Ministry of Education and Nairobi County, where we were able to say that we must make this work. We have 234 primary schools. We have 103 secondary schools with a registration of 79,000. Indeed, the infrastructural development in Nairobi demands that we have to do more. Nabune nchira Eyemo yoko konya gukora umuchando guseme chande yekoretwa kubwatikana nugo nchorera kwerire nigo murayiwense Dr. William Samuel Ruto abaga kwenekia ogochakiwa ku merobero ao iyo rachiye kwenekia asogokora umuchando yo murobero karakana samagacho AKICC imeyo mucho Nairobi okwana chinga kiecho Ruto nigo aganyo kubwatirana kwa babwatani ao ase okorenda mazingira nabo igo gukore michando ao yokoretwa kubwatikana nugo nchorera kwerire nabo igo kwene kiabuna endagirengia ngo chiere korosiwa Ruto igo nigateba na nigo barachie koreta magendro imense ya Kenya alene ase ogokeya ebango eri abantu bawakana asensemo yechigas. Kenya is already the 6th largest global producer of geothermal power. 6,000 megawatts of both large and small hydroelectricity potential is also on the offer. 300 megawatts potential for cogeneration in the sugarcane factories in Western Kenya is also available. 29 to 131 megawatts of biogas potential using various feedstocks. A 2 megawatt biogas power plant is already operational in Naivasha and is using flower waste from the flowers we are exporting globally. As already mentioned, renewable energy in Kenya currently accounts for 73% of installed power generation capacity. In terms of utilization, renewable energy accounts for 90% of the power generation dispatch. We are on course towards achieving our target of 100% clean energy in 8 years by 2030. Additionally, we have set a national target to achieve 100% access to clean cooking by 2028. In fact, in our budget this year, we have done two things.
so that we can set ourselves on the trajectory to clean cooking. Number one, we are reducing taxes, the 8% VAT on gas, cooking gas. Number two, we are also extending, on the other hand, facilities that will make it possible to reduce our cylinders from about 2,000 shillings to between 300 and 500 shillings. Chinga kiecho nigo omuwaziri o energy David Kipchirchir abakagukwanira emeroberio na aria bwente gokorekana erio gokinia ensemeyo asane nagania ababwataniko rwa chinsemo au gochamo na kobwatirana aso gosira emeroberio yo nigo ogosomuroberio yo nigo ikiranwa nabarai au gatia bo muwaziri bwa mwana yo bonchoreria Moses Kuria muwaziri bwa mwana yo botari Rebecca Miano egatia barai bande abwo gospeni na Malonzo yo muwaziri bwo botari to enhance connectivity and efficiency in Africa energy sector, we have to expand our transmission and distribution infrastructure, build cross-border infrastructure, regional power grids, and interconnections to facilitate energy trade and foster integration and economic growth. By embracing hydroelectric power, geothermal energy, wind power, solar energy, and gradually reducing our reliance on thermal, we will create the diverse and resilient energy sector in our continent. Africa has tremendous potential in renewable energy production. Our beautiful continent possesses abundant natural resources that can be harnessed to generate clean and sustainable electricity for the benefit of all. Through our diverse energy mix, we will achieve remarkable progress in meeting our energy needs while reducing our carbon footprint and contribute to global efforts in combating climate change and creating a greener planet. We invite international partners to join us in this journey as we continue to shape a brighter and more sustainable energy future. Ritko ria rero nigo riarenge ritko ryokubainyora abatami gose World Refugees Day awase serikali yense ya Kenya yaenekire na nebegete miroberio au yokubasira abatami anenase amangana yendagira okwana chinga kichomo yogo yohime mocho Nairobi mo Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi nigaganya ababwatani au kubwatirana ase ogusira omuroberio yona gotebabuna niga abatami abo babere bakobwatiraniwa ase amangana au ayorengeta magendero ase serikali chinga kiecho Mudavadi nigo boigo agania abaunchuredia abakabake gusabare gusirwa ase gusase okugorigwa endagira yabo eryo gokonya gusira abatami yabo ase endagira egatiemero birinde menge. In 2022, the government developed the Shirika plan to provide the relevant policy and implementation roadmap. This is part of the reason why we are here today. The plan will ensure that host communities in Turkana and Gusii benefit from additional development support. It will also promote peaceful coexistence between refugees and host communities and save host centers from turning into ghost towns when refugees eventually leave. Socioeconomic inclusion is therefore a win-win proposition for everyone. Over the years, the government has endeavored to ensure that refugees participate in nation building. To this end, both national and county governments hosting refugees have incorporated refugees in their development policies and strategic plans. Kenya has been a robust participant in the preparation and adoption of regional agreements on refugee management. Among these, a New York Declaration, which came up with a comprehensive refugee response framework, CRRF, to cost share the burden of hosting refugees on. Mwancho muligererio roboti oruna roto ikyomerio bwa mayense ya masenchira ere yubwikiranu kurenda ya munanda mangino chikanyora senchira yubwikiranu inde chikoraga chinsa isato to basaguskare yendra kubwate miroberi yonsi ya Ndizi TV nabo bwansubu mu Gusii tariane Everline Osero to bwatirana ne radio Auta kwene kyabuna wikeire asense moye imenyererio twaro buligererio burubya.